Croeso i Fodian, cartre Eisteddfod Llŷn ac Eifionydd 2023. Martin dw i, dw i'n gweithio fel tiwtor Cymraeg a dw i'n helpu efo Maes D yn yr Eisteddfod eleni. Da ni'n edrych ymlaen at wyth diwrnod arbennig yma ar y maes, ond os da chi'n cael amser i fynd am dro, dyma siaradwyr Cymraeg newydd yr ardal yn dangos be sy yma yn aros amdanoch chi yn Llŷn ac Eifionydd. Traethau bendigedig fel yma yn Llanbedrog, ac mae'r haul wedi cyrraedd. Yee! Golygfeydd gwych, fel yma yn Uwchmynydd. Dwi wrth fy modd yn edrych dros y môr i Ynys Enlli. Hanes ardderchog, fel yma yn Cricieth. Edrychwch ar y castell! Waw! Llawer o llwybrau hyfryd fel yma o gwmpas Trefor, rhwng yr Eifl a'r môr. Trefi bach prysur fel y mach yn Pwllheli. Croeso cynnes Cymraeg fel yma yn Porthmadog. Dyma dau flat white i chi. Diolch yn fawr. Mwynhewch. Diolch. Diolch. A'n tafarndai cymunedol fel yma yn Nyrddin. Iechyd da! Felly, dewch i fwynhau'r Eisteddfod a dewch i fwynhau Llŷn ac Eifionydd. Gobeithio welwn i chi yma ym Modian ym mis Awst. Welwn i chi ym Modian!